Lagu Tanah Airku viral di Eropa. Bule ini sampai menangis terharu. Malam itu, langit di atas Stadion Gelora Bung Karno tak sekedar diselimuti cahaya bulan dan bintang. Ia bersinar lembut, seolah ikut bersujud, bersyukur atas apa yang baru saja terjadi di tanah air Indonesia. Pada malam takbir yang penuh berkah, ketika gema Allahu Akbar bergema dari segala penjuru ibu kota, ada satu gema lain yang tak kalah mengguncang. Sorak kemenangan dari jutaan hati yang bersatu dalam satu keyakinan. Garuda tak lagi bermimpi. Garuda sedang terbang tinggi. Timnas Indonesia menaklukkan Cina. Skor tipis 1-0. Bukan hanya angka di papan skor, itu adalah hasil dari darah, keringat, dan air mata yang tumpah demi satu tujuan. Mengangkat kepala bangsa ini di panggung dunia. Gol sematawayang itu lahir bak hadiah dari langit. Di malam yang tak bisa lebih sempurna lagi, Stadion Gelora Bung Karno pun berubah menjadi lautan merah putih. Ribuan bendera berkibar serempak, pelukan haru tersebar seperti gelombang. Dan air mata tumpah bukan karena duka, tapi karena bangga. Bangga menjadi bagian dari sejarah, bangga menjadi Indonesia. Namun kemenangan itu belum puncak dari segalanya. Ketika peluit panjang berbunyi, para pemain, pelatih, dan staf berkumpul di tengah lapangan, membentuk satu lingkaran kebersamaan. Lalu saat momen sakral terjadi ketika lagu Tanah Airku mulai mengalun dari pengeras suara. Dan seperti tersihir, seluruh stadion terdiam. 100.000 lebih pasang mata berkaca, dada ditepuk telan, dan suara-suara lirih mulai menyatu dalam satu harmoni paling tulus. Cinta pada tanah ini. Di bawah sorot lampu stadion dan langit malam yang berselimut takbir, lagu itu tidak hanya dinyanyikan, ia dipanjatkan. Seperti doa yang melambung tinggi ke langit, menggetarkan setiap jiwa yang mendengarnya. Dari tribun teratas hingga layar kaca di pelosok negeri, semua larut, semua terpaut. Bahkan momen itu menembus batas bangsa. Seorang warga Belanda, Johan van der Merwe, menulis di media sosial usai menyaksikannya melalui siaran digital. Aku tak paham liriknya, tapi aku mengerti maknanya. Cara mereka menyanyikan lagu itu. Bukan sekedar lagu kebangsaan, itu doa. Dan aku tak kuasa menahan air mata. Itulah malam di mana Garuda bukan hanya menang, ia menyentuh langit, ia menyentuh dunia. Lagu ini tidak berteriak, ia tidak memaksa siapapun untuk bangga, tidak juga menuntut untuk dikenang. Ia hanya hadir, seperti bisikan telan yang menelusup ke dalam hati. Dan anehnya, mampu membuat orang-orang yang bahkan tidak mengerti maknanya menangis. Tanah airku, dua kata yang begitu sederhana namun membawa beban rindu yang begitu dalam. Lagu ini tidak diciptakan di medan perang, tidak lahir dari kemarahan atau dendam, ia lahir dari cinta. Cinta seorang anak bangsa yang merindukan tanah kelahirannya dari jauh. Selama puluhan tahun, lagu ini hanya dinyanyikan di sekolah-sekolah, di upacara, atau di acara formal kenegaraan. Tapi siapa sangka, ketika akhirnya terdengar oleh telinga asing, dunia terdiam. Mereka tidak tahu apa arti setiap baitnya. Tapi mereka bisa merasakan setiap nada, menyentuh sesuatu yang sangat personal. Sesuatu yang tidak bisa dijelaskan, tapi bisa dikenang. Seorang dari Eropa berkata, "Saya tidak tahu ini lagu tentang apa,
Tapi saat mendengarnya, saya seperti ditarik kembali ke masa kecil saya, ke tempat yang saya cintai, tapi tak bisa saya datangi lagi. Komentarnya kemudian menjadi viral, tidak hanya karena emosinya yang jujur, tetapi karena ribuan orang dari berbagai negara mengamini. Mereka merasakan hal yang sama walaupun mereka tak pernah tahu tentang Indonesia. Mereka menyebutnya The Song That Broke Me. Ketika seluruh stadion tiba-tiba hening dan suara ribuan manusia menyatu dalam satu lagu, aku merinding. Aku tidak paham liriknya, tapi rasanya seperti 80.000 jiwa bernapas dalam satu irama, satu denyut nadi. Seperti doa yang terbang ke langit, dipanjatkan oleh bangsa yang mencintai tanahnya tanpa syarat. Aku belum pernah menyaksikan sepak bola diekspresikan seindah itu. Bukan lewat gol, bukan lewat taktik, tapi lewat perasaan. Indonesia, malam ini kalian memperlihatkan sesuatu yang luar biasa, bukan hanya kepada lawan, tapi kepada dunia. Aku telah menonton pertandingan-pertandingan terbesar, Serie A, final Liga Champions, bahkan Piala Dunia, tapi tak satu pun menyentuh hatiku seperti apa yang kalian lakukan malam ini di Jakarta. Pertandingannya sendiri sangat seru. Kemenangan 1-0 atas Cina adalah pernyataan yang kuat. Tapi yang terjadi setelah peluit panjang, itulah yang akan terus tinggal di ingatanku. Para pemain saling menggenggam tangan, berdiri membentuk lingkaran, dan mulai menyanyikan lagu Tanah Airku. Dalam keheningan yang begitu sakral, suara mereka mengalun lembut, bukan sebagai kewajiban, tapi sebagai ungkapan cinta yang murni. Aku menggigil, aku menangis, aku merasa sedang menyaksikan sesuatu yang tak bisa dijelaskan hanya dengan kata-kata. Sepak bola belum mati, ia masih hidup, dan malam itu, ia hidup di Indonesia. Dengan jiwa, semangat, dan kebanggaan yang tak bisa dipalsukan. Itu bukan pertandingan biasa, itu adalah momen olahraga paling indah yang pernah aku saksikan. Seorang penonton yang semula tak sengaja menonton, tapi kini tak akan pernah melupakan. Dan di saat dunia sedang bingung mencari lagu dengan makna, lagu ini yang tidak dilengkapi lirik bahasa Inggris, tidak viral karena challenge, tidak dinyanyikan oleh selebriti, justru menjadi lagu yang menyentuh jiwa banyak orang. Mungkin karena lagu ini tidak dibuat untuk terkenal, ia diciptakan dengan sepenuh hati untuk mereka yang tahu rasanya kehilangan. Kehilangan rumah, tanah, akar, dan saat perasaan itu datang, tidak peduli kamu dari mana, lagu ini akan menemukan jalan menuju hatimu. Apa yang sebenarnya terjadi? Bagaimana bisa lagu ini yang tak pernah masuk tanggal lagu internasional, yang bahkan di tanah kelahirannya sering terpinggirkan oleh musik pop modern, tiba-tiba mengikat hati orang-orang dari berbagai belahan dunia? Lagu ini lahir dari hati seorang guru musik bernama Ibu Sud di tengah masa-masa sulit bangsa Indonesia. Ia bukan pencipta lagu komersial, ia bukan artis. Ia hanya ingin anak-anak Indonesia tumbuh dengan cinta yang sederhana, cinta kepada tanah kelahirannya. Dalam kesunyian ia menulis Tanah Airku, bukan sebagai lagu kemenangan, tapi sebagai doa dalam diam agar siapapun yang menyanyikannya akan selalu ingat. Dimanapun kita berada, tanah air adalah tempat hati kita kembali pulang. Tak ada tepuk tangan meriah saat lagu ini pertama kali diperdengarkan. Tak ada tanggal lagu, tak ada trending. Tapi seperti embun yang tak bersuara, lagu ini diam-diam mengendap di hati setiap anak Indonesia. Dan kini, bertahun-tahun kemudian, lagu ini menjelma menjadi pelukan bagi mereka yang hidup jauh dari rumah, dan bahkan bagi mereka yang tak pernah mengenal Indonesia. Bahkan mereka yang bukan orang Indonesia yang kebetulan hadir ikut terdiam. Lagu ini menyentuh kerinduan yang bersifat universal, kerinduan akan rumah, akan tempat yang dulu pernah membuat kita merasa utuh. Dan inilah yang paling mengejutkan. Para penonton asing yang tidak memahami satu kata pun dari liriknya tetap bisa merasakan luka dan cinta yang tertanam dalam nada-nadanya. Mereka menangis bukan karena tahu artinya, tapi karena tahu rasanya,
rasanya kehilangan, rasanya merindukan rumah. Lagu ini menjadi cermin, dan saat mereka mendengarnya, mereka merasa tidak sendiri. Musik memang tidak membutuhkan bahasa, tapi saat musik lahir dari rasa paling dalam, ia tidak hanya terdengar, ia menyentuh, ia memeluk, ia menyatukan. Lagu ini yang lahir dari Indonesia, dari tangan seorang ibu bangsa yang sederhana, kini telah sampai ke telinga dan hati dunia. Dan justru di momen itu, kita semua tersadar bahwa sesuatu yang sering kita anggap biasa, ternyata adalah harta paling berharga yang kita miliki. Kalau kamu pernah menyanyikan Tanah Airku waktu kecil, tapi baru hari ini kamu merasakan maknanya yang sebenarnya, klik like. Kalau lagu ini pernah mengingatkan kamu akan rumah, bagikan video ini kepada seseorang yang kamu rindukan. Dan kalau kamu percaya bahwa lagu ini layak dikenal oleh dunia, subscribe channel ini. Karena kita akan terus bercerita tentang keindahan yang lahir dari hati bangsa ini.